Куысты бынӕтты алы къабазы дӕр радон хатт та адӕмы куыстдӕттыны республикон комитет аразы армукъатӕ. Куыстдӕтджытӕ адӕмимӕ ӕмбӕлынц куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. 11 сентябры куыстдӕттыны комитет сараздзӕн профилон армукъа хуыйӕн фабрикӕйӕн. Мадзалмӕ хуынд цӕуынц хуыйӕгӕй, технологтӕй кусын кӕй фӕнды, уыдон. Организацийы сӕрмагонд ахуыртӕ сараздзӕн ацы дӕсныйады йӕхи фыццаг чи фӕлварвӕдзӕн, уыдонӕн. Куысты бынат ссарынӕй уӕлдай ма бацархайӕн ис сӕрмагонд программӕты, ӕхсӕнадон куыстытӕ, профессионалон ахуырад ӕмӕ ӕндӕрты. Мы будем набирать швей, их нужно достаточно много, 180 человек. Нам нужны будут дополнительно закройщики, нам нужны будут дополнительно для этого производства технологи. Поэтому всех, у кого есть профильное образование. Или его нет, потому что подготовка здесь тоже подразумевается. Всех ждем, у вас будет возможность задать свои вопросы работодателю по режиму работы, по режиму оплаты. Мы очень рекомендуем нашу информацию услышать, потому что действительно очень серьезный работодатель, гарантирующий все социальные нормы по Трудовому кодексу. Поэтому в нынешнем режиме повышения уровня безработицы мы считаем, что вот такие предложения, они на вес золота.